Jangan sama rata lah. Soalnya kasih hawa. Jangan bercanda terus. Itu kalau kalian آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكرات في الحياة.